Hello, Tahchapa Farming ngai ho jouse, chule subscriber ho jouse, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei e. Tunia isei diu chu ahile hiche ahi. Sirpa vohcha vah dan jong hin sei o. Vohcha vah dan isei diu ahi toh kilhonin, hetna pha ho, poimo ho kahin sei ding ahin, achaina gei ana ngai jun. Ipi hile vohcha vah dan isei diu toh kilhona, athum makai ana sei masa u hite. Vohsa hi ei thinglhang gam adeh a North East India hi salah a dinga akiha neh pen ahi. India a 70% hi North East miten vohsa ineh u ahin, hijeh a hi demand asang lheh in ahi. Vohcha vah hi scope hoitah khat ahitai. India lhumlam gamkai langa pat a vohsa hi North East langa export jong ahin bol jiu ahi. Vohcha vah hi bank account a sum kikhol tabang ahilouleh marup jui tabang jong ahi. Government jobs natong neilou ho dinga sumpum muna phatah jong ahin, sum len ahi. Jobs nei ho dinga jong additional income jong khat ahi. Vohcha vah hi ei thinglhang mite dinga business lentah khat ahi toh lhona, a risk jong alen kit e. Aveiseh in ana bei in ahi. Vohcha hi khenkhat in tolhanga avah in, tekah nan malai jep a thinglhang khosunga vohchate khosunga ana lhai lele jiuve. Tukhangin aumna ding neokhat thing le go a isauvin ahilouleh pakka a cheh le song thi a isa tauve. Leiset khantou toh kilhona mihem jong apungin, vohsa neh jong apung lheh jenge. Chihgilna jong asang lheh vangin, kimaitopi ding jong athah athah apung lheh jenge. Malai in swine flu ahilouleh African swine flu, vohcha nat jat chom chom ho akijapon, tun hiche nat gol ho hin vohcha vah ho dinga genthei tijat ahilouleh boipi aum lheh jeng tai. Hijeh a hi thil khat ibol diu le hetna jong angai lheh jeng jitan ahi. Ipi hile, amasapen in eiho North East gam adeh a thinglhang gam a vohcha chi akiha vah pen jat thum isei khom utin ana ve khom ute. Amasapen a din Large Black, eiho ivah u vohcha vom, iha vah u khat ahin Large Black hi. Ama hi a color avom ahin iheuvin, abil alen in akai lheh e. Apung bai in vohcha chidang toh chikhai sudin apha lheh e. Thinglhang gam a ahing thei in avah nom in ahi. Alen api alhingset ho hi kg 300 val apha jouve. Alhangpi a anou 7 to 7 apat 10 anei jiuvin ahi. Ani channa ana ve leu hen hiche lai a lim a imu jiu ahin, amin u ihet lou maithei u ahin khenkhat in. Hiche Hampshire ahin, angong a pat akeng gei akang in, vohchapi a din anou asin athem e. Ama jong eigam a din akitopi lheh e. Chidang toh chikhai sudin jong apha lheh e. Getna pat ko gei anou alhangpi a anei in, api lhingset ahilouleh mature alhingset ho hi kg 250 val apha jouve. Athumna a vohcha chu ahile hiche hi ahi. Amasapa toh akilouvin ahi. Eiho gam a jong hiche vohcha hi akiha vah lheh jenge. Ama hi angong a akangpa hi alen in ahi, khatpa masa sanga alen jep in. Chuteng le ama jong hi achi aphan apung lheh jenge. Anou getna pat 10 kikah ho alhangpi a anei jouvin. Chuteng le api lhingset ho, alhingset ho kg 270 ho apha jouvin ahi. Ama hi amin Saddleback atiuvin ahi. Abanin vohnou lhen didan ana veu hite. Tuchea isei ji bang uva, sakhi api asan le anou iti vom ding ham iti jiuvin ahi. Hiche tabang chun vohnou hoi apha adam thei ilhen khah le vohcha vah hoi apha avah doh thei tina kipatna ahi. Hijeh a chu vohcha nou chu atahsa pha chuteng le alip hiding ahi. Api veise nou, ahingmo nou hilou ding. Api tabang ahi, itabang ahi kholgil ngai jep ahi. Vohnou chu lhani val lha 3 beh hita ding. Chuteng le api le achal chu pi khat a apeng hilou ding ahi. Abanin vohpi lhen di dan phabep ana veu hite. Vohpi so di iti a, vohpi nei di iti le, vohpi anou a ilahna, api history, ahilou history athusim chu kholgil ngai ahi. Api in anou ijat ana nei a, itobanga anou ana vah em ti hetna phatah ahi. Vohpi a sem ding vohpi chu akeng sa, akeng hoi hiding. Chuteng le vohpi chu anoi kisep hoi silsel 12 beh hiding ahi. Abana vohchal aman ding chu itobang ho khu pha am ana ve kit u hite phabep. Anu api ding sanga lha 1 beh a len jo len hiding. Chuteng le akeng hoi ding, akeng pha ding. Atil ani lang tu akituh ahilou le akibang hiding. Chuteng le vohchapi dang hiding ahi. Anu aman ding chutoh pi khat hilou ding, pi chom cheh hiding ahi. Aban kit in vohcha matsah ding phat. Itih phat le vohcha hi matsah thei a, achal in anu hi itih phat le amat thei ding ham? Anu hi aphat phabep ana veu hite. Alhangpi in vohcha hin ahin akisuhsel le lha 8 lha 9 in ahuh in, lha 8 lha 9 in achal in amat thei ji tan ahi. Amaho cycle ti di chi, ti chu aphat hi ni 18 na pat a ni 24 kikah hi sunga hi, hiti a hi aphat hi akihei jiuvin ahi. Alhangpi a hiche ni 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 thum sunga hi vohcha hi iti um ji am ana veu hite. Vohcha mat thei dinga, achal in mat thei dinga aum ho chu, vohcha chu ajun soh jing ding, chuteng le ajun tha jing ding ahi. Aham dan a-o, a voice na, a-o jong kikhel e. Ajun thahna avel jong san ding, sal ding, chuteng le len ding ahi. Chuteng le ajun thahna avel ho a anai tobang long ding, kai ding ahi. Amaho hi alhangpi a ni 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 thum sunga hi phat anei uvin ahi. Hiche ni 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 thum sunga hi vohchal chu lha lutna ahile vohchal chun amat pai ding ahi. Ipi hile hichan chung anou a pat a amatsah ding phat gei isei uvin, aban teng le anat le asat ho, chuteng jong le a-an le chah ho, teng le akivah dan ho, teng le ajat chom chom vohcha thu a ihoulim kit diu ahin, hichan chunga angai ho jouse kipa thu isei uvin, aban kit na part 2 pa ana ngai kit u hitaute. Kakipah e.